Pessoal, N sta li ta ben traze es live ki Francisco Carvalho dja traze un diskonsentrason y dja disfoka guvernu di mpd di tudu munisipiu na Kabu Verdi. N ta mostra nhos ki Mpd sa ben perde várius kanbra. Purkê? Purkê ka sa ta trabadja nes mumentu li na otu kanbra. Se trabadju é Praia. Nton Francisco ta da-l derota konpletu na Kabu Verdi interu. Dja nhos konpartilha, mostra nhos un kanpanha. Kel é na Fogo, Santa Catarina, ki é kanbra di mpd. Pa sinhor Ulisses Correia Silva mostradu derota konpletu. Nhos odja, gentis. Kel é na Santa Catarina. Gentis, kel-li é sô pa nhos tene noson di govérnu dja perde róta. Govérnu dja perde róta di kanpanha. Francisco, gentis, Francisco tene puder. Dja nhos konpartilha pa mi N kumesa live. Nhos konpartilha pa mi N kumeta live. Nhos oia mas otu li, gentis. Nhos para li. Nhos odja. Merkadu di Koku, obra di vergonha. Obra di Merkadu di Koku tive inísiu na 2011, altura ki Ulisses Correia Silva, atual primeru-ministru, era prizidenti di Kambra di Praia. Orsamentu inisial di es infrastrutura era di 330 mil kontus, mas Ulisses sai di Kambra 13 sem milhon konklui i obra. 30. Se susesor, Oscar Santos, tanbê pasa un mandatu interu ka konsigi finda trabadjus. Apezar di guvernu ter disponibilizadu na 2019 más di 350 mil kontu na ánbitu di pra. Ti es altura li, ou seja, 13 anu dipôs, más di un milhon di kontus gastadu. 10 milhons di dóla. Nunka vistu nes país, di más di 300 pur sentu y merkadu ainda sta en total eskeletu. Sendu asin, pa praensi, dizenpenhu di Ulisses, di Oscar y di Beta é di un konpletu dizastri y ningen ka intende pamodi ki ti oji ninhun des ainda ka foi txomadu pa presta konta a ken é di direitu. Es asumi responsabilidadi pa danus ki es kauza y eráriu públiku. Tristi é odja kes rabidantis ki nbarka na kantiga di Ulisses y korda pa pizadelu di ka odja nen loja nen kor di dinheru ki es invisti. Nu kunpra loja na merkadu di koku desdi janeru di 2016. Es fla mi ma 4 mes N ta tinha kel lugar prontu pa N baba. Pa 2022 nha planu muda, dja N ka kre kel loja mas, mi N ka kre merkadu koku mas. Ma kuze ki N kre? Mi N kre nha dinheru di volta. Na undi dinheru? Di kes instituison é Tribunal di Konta, DTC, ki rikuza pididu di atual ekipa kamarária di avansa ku un auditoria a es obra, alegandu erradamenti ma Kamara Munisipal ka ten konpitensia pa isu, ma é so Parlamentu ki tinha es prerogativa. So mintira. Gentis, nhos konpartilha, konpartilha live, nhos konpartilha. Nhos konpartilha live, konpartilha live, gentis, konpartilha. Konpartilha live, kel-li é un kanpanha di tudus i todus, gentis. Nhos konpartilha live, konpartilha. Ami N sa ta konpartilha live, gentis. Ami N sa ta konpartilha live, nhos konpartilha tanben. Pa tudu mundu konpartilha live, tudu mundu konpartilha live, tudu mundu konpartilha live. Purki nu ten ki tormenta-s, tormenta ekipa di MP. PD, un ekipa di korupson, un, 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 un governu ki da-nu so prejuizu. Un governu ki tra-nu avion, ki tra-nu barku. Ago, modi nu ta bai? Modi nu ta ben? Modi ki algen di mai ta ba praia? Modi ki algen di praia ta ba mai? Nhos responde-m, modi ku ta regresa? Si abo nen bai bu ka pode bai, konta mas ki torna ben. Pur isu ki N sa fla nhos, djent, nhos ba ta konpartilha, nhos konpartilha, nhos konpartilha. Djentis, nhos obi un koiza li. Anhos kel-li é kanpanha virtual. Xa-m splika nhos dos kuza pa nhos intende di u inpurtánsia di nhos konpartilha. Nhos intxi es pájina li xeiu di algen. Skrebe nómi di algen N ben mostra nhos ki Francisco Carvalho dja rabida panéla di guvérnu. Djentis, konpartilha, konpartilha, konpartilha. Kompartilha djentis, tudu mundu kompartilha, nu ben Kompartilha djentis, tudu mundu pa kompartilha Kompartilha, poi nomi di algen, nhos tag nomi di algen Pa kompartilha, pa tudu mundu kompartilha Tudu mundu pa kompartilha djentis, pa tudu mundu kompartilha N sa ta spera pa tudu algen kompartilha Kompartilha, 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 kompartilha Porque es trabadju é di tudu e para todos. Se é um praia para todos, nton nos tudu na kampanha para todos. É ka é ka Alex sa ta papia li, é voz di povu ki sa papia. Tudu algen kompartilha, mi nsa so ta kompartilha manenti gentis. Nsa so ta kompartilha, kompartilha pamodi por enkuantu inda nu ka txiga kel numeru ki é un númeru inpurtanti, nhos poi nómi di algen. Ka nhos skrebe, Ó, Eta. Skrebe nómi di algen ki bu konxe pa, pa identifika-s. Gentis, nhos konpartilha, nhos konpartilha, nhos konpartilha, nhos konpartilha. N sta spera nhos pa nu intxi más, pamodi es ta blokia live, live ka ta sai, live ka ta bai, purki ses objetivu é distrui menti di kabuverdianu. Ses objetivu é di para-nu. Anos nu ka pode paradu. Tudu algen konpartilha live. Nu sa ta ben mostra ki di faktu Francisco Carvalho dja rabida panela di guvernu. Francisco Carvalho ka sa konkore so pa Praia. E sa ta poi guvernu perde tudu kes otus kanbras tanben. Pusivelmenti uns 5 o 4 kanbra mpd ta perde. N ta ben anunsia kes kanbra ki nhos nhos ta pode odja ki di faktu guvernu di mpd ka sabe si el ta ba pa norti, el ta ba pa sul, el ta ba pa este, purke es es ka priokupa, es abandona tudu otu kanbra, es abandona tudu otu konselhu. Agora nu sta na reta final. Ulisses Correia Silva, abo é un gaju ki ka ten vizon. Bo bu ka ten projetu, bu ka ten planu. Gentis, nhos konpartilha, nhos konpartilha, nhos konpartilha. Nhos para N poi un nomi di di un lugar li, gentis, konpartilha. Nhos konpartilha, gentis, nhos konpartilha, nhos konpartilha, pa konpartilha. Pa konpartilha, konpartilha, konpartilha. Tudu mundu konpartilha. Primeru di tudu, kenha ki staba, kenha ki ka sta na live ta pode odja derota di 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 guvernu di mpd, purki kel-li kel-li é pior derota ki sa ta ben ten, pamodi kel-li é guvernu ki sa ta kuza. Djenti, 643 algen ta odja direta, ka kel 34 ki sta li. Nhos odja, 643 algen, nu subi-l más pa odja diretu. Nu kre, nu subi-l, nu subi-l. Nhos konpartilha, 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 konpartilha. Xa-m fala ku nhos un koiza li antis di live kumesa. Nhos ta atxa ke nhos é ka inpurtanti? Nhos ta atxa ki nhos nhos ka ta ten nun valor, nun, nun, nun kontributu pa es kanpanha? Nhos ta atxa pamodi nhos ka sta na Kabu Verdi, nos nu sta na Facebook, nos nu ka ten, nu ka ten, nu ka sta na kanpanha? Gentis, nos kanpanha é más grandi óra ki es ba Txada Santu Antóniu. Nos kanpanha é más grandi óra ki es ba Várzia. Nos kanpanha é más grandi óra ki es ba Paiol. Purki el é na Purtugal, el é na Olanda, el é na Fransa, el é na Inglatéra, el é na Purtu na Spanha, el é na Itália, el é na Mérka, el é na tudu kantu du mundu. Ti es na Kabu Verdi, ti el é na Kabu Verdi. É pur isu ki N ta fla nhos, nhos konpartilha, purki nos kanpanha é un kanpanha ki ka ta kunpradu votu. Nos kanpanha ka ta pididu kopu d'agu. Tudu algen ta sta na se tilifoni, ô na se konputador, ô na se iPad. Tudu nos, nhos odja li, ami N sta sériu. Djentis, ami N sta sériu nes kanpanha. Ami N sta ta invisti a sériu nes kanpanha, pamodi é li ki sta puder. Abo puder sta na bu mon, puder sta na bu kabesa, puder sta na bu nasionalidadi, naturalismu, u kabuverdianu, amor. Nu sta na revoluson, nu sta ta unifika tudu kabuverdianu spadjadu na tudu kantu du mundu. Pur isu ki N sta fla nhos, nos kanpanha di ses é so dentu Txada Grandi, é so dentu di Txadinha, É so dentu di várzia, óra ki es ba várzia é várzia, óra ki es ba txada é txada, óra ki es ba paiol é paiol, ningen más ka ta odja-s. Anos di nos nau, di nos bu ta odja-l, bu ta odja na tudu parti du mundu. Pur isu ki N sa ta fla-u ki es kanpanha li é inpurtanti. Nu sa ta konekta ku nos téra mai. Nu sa ta preokupa ku dizenvolvimentu di koitadu, nu sa preokupa ku kriansa, nu sa preokupa ku adulesentis, nu sa preokupa ku jovens, nu sa preokupa ku adultus, nu sa preokupa ku idozus, purki Kabu Verdi é ka praia. Li nu sa mostra puder di nos, purki li nu ka pode ba Kabu Verdi, nu ka tene avion. Bu ta manda bidon. Troka di papel ka tradu, é so mintira. Es é mintirozu, es é kuruptu. Bu ta manda karu, bu ta paga 210 kontu sin ki bu karu txiga riba di portu. So pa karu txiga. Gentis, so pa karu txiga 250 kontu, 2100 dóla. So pa karu txiga. N ka fla-u, é ka, é ka pa troka di bilheti, di ti, é ka pa troka di papel, é ka pa paga i transporti pa bu bai, dispaxanti nau, é 250, 200 i 2100 dóla so pa bu kar txiga na Kabu Verdi, riba di kais, so pa poi riba di kais. Nton, bu ta manda karu, bu ta kunpra karu na Kabu Verdi. Pamodi? Kuzê ku ta faze? Bu ta manda un karu di 2000 dóla, bu ta paga 2000 i tal dóla pa bu tra bu karu. Nton é presu di bu karu, bu ta kunpra karu dos bês. Agora bu ten un karu, ki é karu ki é di bo. Nton kuzê ki N sa ta fla nhos? Nos guvernu ka da-nu nada pa imigranti. É da-nu sô tormenta, é da-nu é da-nu disgrasa. Pur isu ki N sa ta fla nhos pa nhos tudu konpartilha. Francisco Carvalho dja poi Guvernu tudu na lua purki guvernu ka sa konsigi rasiosina na otu kanbra munisipal. U ki é pior, Praia dja sta dirotadu, Francisco dja dirota purki povu ka kre korpu di lixu, korpu di lixu ka konxedu na Praia. Agora, Kanbra di Santa Katarina, fogu, djentis na torna poi na fogu. Fogu PAICV dja toma fogu. Ou é irresponsabilidade di Ulisses Correia Silva? Kes membrus di MPD, nhos sa ta oia prigu ki nhos entra na el. Un lider di disgrasia di nhos. Pamodi Kabu Verdi sa ta ben tomadu ja. na mon di disgrasiadu Ulisses Correia Silva komu un primeiro ministru sen vizon, sen sabedoria, sen konhisimentu. Ulisses Correia Silva é o, é o pior politiku ki dja surji na Kabu Verdi. Agora, dja nhos perdi Santa Catarina di Fogu, xa mostra nhos. Djentis, nhos oi, kel é Santa Catarina na Fogu, nhos oi mundu la. Nhos ben odja. Nhos para nhos ta odja. Gentis, nhos para nhos ta odja Santa Catarina di Fogo, ok? Para li, N ta bai li, N ta ben mostra nhos mo ki Santa Catarina di Fogo sa. Kel-li, kel-li é prejuízo completo. Para. Nhos odja li. Kel é Santa Catarina di Fogo. Nhos odja li. Kel li sta na parti di frenti. Nhos para imajen ta ben ora ki ben pa frenti mas. Nhos odja. Nhos odja mo ki Santa Catarina di Fogo sta. E P E A E I C V M P D dja bai. Fogo dja sta tomadu. MPD dja bai, dja bai pa ba bota la lixera. Nhos oia la, kel é Santa Catarina di Fogo. Ave, povu dja kre kóre ku MPD pamodi Ulisses é un ignoranti, un pulítiku sen vizon. Gentis, eli, xa-m fla nhos un koza li. I Francisco Carvalho tra tudu atenson di otus kanbras munisipais. Purki trabadju ki Francisco Carvalho faz, gentis, nhos ba ta da dedu pa altura, pa tormenta-s. Gentis, ano nu sta na nos kanpanha. Nhos odja kes algen ki sta la, xon é kantu algen ki sta na live, xon é kantu algen ki sta na live. Sa 400 algen diretu ta odja live. 400 algen diretu ta odja live, ok? Ka meste kuza nau, para. N ta poi, N ta poi reforsu. Gente, sa 400 algen diretu ta oia live. É más txeu di ki kes algen ki sta li. Inda live sa ta kumesa, inda live inda ka kumesa. Nton, kuzê ki N krê fla nhos, gente? Kuzê ki N krê, kuzê ki N krê fla nhos, gente? Nhos para di. Kuzê ki N krê fla nhos? Nos kanpanha é forti. Nos ki sta na stranjeru. Nau! Kel ki bu. Oh, Exa, nau, Exa, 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 abo ka sa ta odja li, mo. Oia númeru li. Abo ka sa ta oia númeru li. 400, abo oia númeru na kantu li. Oia li. 430, 435 algen. Abo ka sa ta oia númeru. Abo ka sa ta oia númeru. Odja pamodi kel live li ki nu sta nel. Nu odja pamodi kel live li ki nu sta nel pa es ka fai mintira. Odja. Abo ka sa ta oia númeru. Kel númeru ki nhos sa ta oia di riba la sta manipula pa es pode kebra-nu. Nu tene 400 i tal algen diretu na live. Nton, djentis, kuzê ki N krê fla nhos? É 435 diretu ki sta na live, ma sa ta subi manenti. Ami N sta li ta ta sigi. Kuzê ki N sta fla nhos? Nos kanpanha é más forti di ki un kerker kanpanha ki sta fazedu na Kabu Verdi. É pamodi, nhos sabe pamodi? Pamodi anos nu ten amor a Kabu Verdi. Pamodi anos nu ben Kabu, nu ben stranjeru, nu ben luta pa nu tra nos família di pobreza, di mizéria. Nton, nos imigranti, nos nu sta ku Francisco Carvalho. Pamodi ki nu sta ku Francisco Carvalho? Pamodi é un líder ki ta da-nu kredibilidadi. Francisco Carvalho, tudu imigranti sta ku Francisco Carvalho pamodi nu ta odja kel ki nu ka ta odja na ninhun otu pulítiku. Purki Francisco Carvalho ta preokupa ku koitadu. Francisco Carvalho traze imigranti speransa di odja ki di faktu ten soluson. Francisco Carvalho dja dizorienta governo. Governo dja pirdi Câmara di Santa Catarina na fogo. Governo sa ta pirdi Câmara di Somada. Governo sa ta pirdi Câmara di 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 São Vicente sa taka taka na Ribeira Grande, na Paul. Go, governo di MPD, partido di MPD dja kai. Agora, tudu koisa ki es sa ta pensa, es sa ta pensa ki praia ki é Kabu Verdi. Es sa ta pensa. Odja un, odja modi ki un guvernanti ta pensa. Bo, ma, gente, si nhos fan Ulisses Colavo ten kabesa, N ta fla, Nhantis, e ka ten, es ka ten kabésa nau. Es ka ta rasiosina. Purkê ki es ka ta rasiosina? Nhos obi li. Purkê ki es ka ta rasiosina? Es ka ta rasiosina pamodi es skese ki kes otu kanbra tanbe ten inpaktu na lejislativa. Abo guvernu di mpd dja dizorienta. Pur isu ki es sa ta, eli, es kema karu, es poi fotu ta kemadu karu, karu kemadu. Es fla ekipa di Francisco, fla, eli, ningen di ekipa di Francisco ka ta kema karu pa straga praia. Ningen di ekipa di Francisco ka ta ba rabida lixu pa suja praia. Ningen di ekipa di Francisco ka ta poi lumi na kontentor pa straga kontentor ki é propi Francisco ki leba. Ningen ka sa fazi vandalismu dentu di praia pa rabenta, ma Francisco, Francisco ki tene kel kanbra la na un kaminhu sertu. Ningen ka sa ta ben distrui familia. Francisco ta kontuina prizidenti di kanbra é kontuinidadi di se trabadju. Nhos sa ta imajina un guvernu ki ia pirdi tudu kes otu kanbra ganha praia? Nhos imajina, nhos imajina morti ki ta ben ten. Nhos imajina. Fogu, PAICV dja torma fogu. Nhos sabe kel-li? PAICV dja toma Santa Catarina. Nunha na Son Filipi, Santa Catarina, N ka se nen e ka kandidatu, bo mi kel fotu, kel, kel imajen ki es manda-m di Santa Catarina la, kel-la el tudu algen di Santa Catarina sa ku PAICV. I Musteru dja sta tudu tomadu tanbe pamodi e di PAICV. Nton Fogu e sta duminadu. Eu sta ta oia un situason. Agora nu oia, na ilha di Santiagu nu ten Praia, Sidadi Velha, Praia, São Domingos, órgãos, nu ten ki toma órgãos e órgãos piku. Santa Catarina tanbe sta na sta na luta la. Nu ta ba para la na Tarrafal é di PAICV, Santa Cruz PAICV. Talvez Calheta es pode fika kel porque menu é mininu bunitu di Ulisses. É invisti dinheru la, talvez. N ta dexa la. Bovista é PAICV, Sal é MPD. Mai, mai pode ser un poku pa mas, é mai pa algen di, algen di mai. Si ten ilha ki algen, algen ki ten, ten algen ki ten duensa i febri di MPD, algen di mai. Mai nada ka ten. Ami pur isu ki N ka kre entra na kanpanha di mai. Kanpanha di Djarmai nha ilha, algen di mai atrazadu. Un, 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 un kanbra ke ten más di 20 i tal anu, más di 24 anu, 25 anu, o mesmu kanbra mai ka ten nada. Entra 2 mil turista poku tenpu li na un anu. Kel é un ilha. Ami dja, algen di mai, algen di mai, djente, algen di mai Sa kel nhu not ki é un grandi algen, un intilijenti, amorozu, atensiozu, idukadu, ki nase na mai, ki konxe mai, ki ben di família pobri, el kria volta. Ma algen di mai, kuzê ki sa ta pensa? Algen di mai ta pensa na MPD. Es ka ta pensa na más nada. Ma si e ga, si nhu, si nhu not ganha, N ta kontenti. N sa spera pa el ben pa live pa el kontakta-m. Nhos fla-l pa txoma-m pa el kontakta-m pamodi N kre pa el ben pa live ku mi pa el ben papia. Nton, kuzê ki ta kontise? Kambras na na São Nicolau também PICV sai em tiro. Na São Vicente nu tene o CID, nu tene PAICV, nu tene MPD. Kambra ta ba ratxa na meio e também nu tene mais São Vicente. Kambra sa ta ba ratxa na meio. Ka tem absoluto. Ka ten ganhu absolutu. Ta ba divididu kada kanbra, kada kanbra, sin, i i nhos para li pamodi N resebe un mensajen i nhos para li i N resebe un mensajen gosi li. N resebe un mensajen gosi li, nton N ka ta pode, N ka ta pode ten otu live, N ta kontinua na kel live li. I xa N skrebe, xa manda-l un rekadu. Dja nhos obi, jenti, xa N si N ta konpartilha kel. Live pa algen pode odja. Nhos odja di djenti. Dja nhos ba ta konpartilha, pamo mi sa ta konpartilha. Live, nhos odja, live sta ku 58 algen. Kantu algen ki sta li, djentis? Kantu algen ki sta li? Nhos odja li. Dja subi pa 600, 616 algen. Sta 616 algen. Nhos sa ta odja live sta em bomba Número ki sta li Ahn es ta konta-l 60 Nton kuzê ki sta kontise Óra ki nhos ta vê 60 na nha pájina pamodi 600 Óra ki nhos vê 50 pamodi 500 Óra ki nhos vê 40 pamodi 400 Pamodi gósi li dja N studa-s Nton kuzê ki N sta ta fla nhos I kes kanbras ki Ulisses Correia ka da atenson é kela ki ta ben ser derota total di mpd. Mpd ka tene la ala eskerda, ka tene la la ala direita. Mpd dja kai. Es governu li dja kai. Ami dja N odja futuru. Francisco Carvalho panha, vira tudu atenson des governu li na Praia. Por isso que Ulisses fla vamos tomar praia custe o que custar. Se última cartada é na praia. Por isso que nu tem que bem odja tudo corrupção que pode existe. Porque esse governo li sa ta trabadja na corrupção. É ka corpo de lixo que sa concorre, é governo que sa ta concorre pa kel última gota da. Porque o que mim sa ta percebe, es governo li dja separa, nhos obi li, dja separa. Dja separa povu di Cabo Verde. Agora xa mostra nhos un parti des governo li, ok? Nhos para li gentis, nhos oia kuze, kuze ki governo li dja faze. Kel é na assembleia onti ki papiadu, nhos odja. Nhos para li, mo ki é se nomi? Para N djobe se nomi li gentis. E para li. Ya. Nhos ben odja kuze ki guverna, kuze ki MPD faze un post. Es faze un post pa Maica Lobo. Maica Lobo é un terrorista ki sta na Merka. El é un disgrasiadu ki sta ta konta mintira pa oia si es ta ganha praia. Maica, da piska-piska bu ngosta. Omi, dja nhu sa bedju. Dexa-nu, nos ki sa ta trabadja pa koitadu ten kumida na meza, dexa di mintira. Kel-li ka kontese. Kel-li é só ses. Mó ki algen di, el dja sta tantu dizorientadu ki Maika, un ómi imigranti, abo é vergonha di Kabu Verdi, Maika. Sério, abo é kuruptu, man. Pa bu fla kel-li é algen di Francisco ki poi algen di Praia para Todos ta kema karu? Algen di Praia para Todos ta kema karu? Kel-li, gentis, kel-li é lokura. Agora nu ben odja, nu ben odja kuzê ki kontise ku es guvernu li, ka sin? Gentis, nhos pripara, nhos ben odja. Nu ben odja es asuntu li, ok? Nhos spera N subi son. Nhos odja. Kel-li kontise Nhos obi. Questionamento tem a palavra Sr. Nhos obi. Francisco Praira. Tem a bondade. Diputadu di Europa. Senhor Presidente. Senhor Ministro, Cabo Verde era proprietário de uma parte de prédio situado numa zona estratégica de Lisboa. Gostaria de perguntar ao Senhor Ministro o que foi, o que foi feito com este património do Estado de Cabo Verde. Obrigado, Sr. Deputado. Sr. Pergunta Ministro, tem a kurtu i bondade. diretu. Nhos obi. Muito obrigado, Sr. Presidente. Obrigado, Sr. Deputado, pela sua pergunta. Esta é uma questão complexa que tem sido. Kiston konpleksu. Abo kel-li é ki kiston konpleksu ki izisti. Alex mandau mensajen na Messenger. Manuel Semedo, N ta odja ja. Spera N ta odja. Torna ripitin el pa pode entra, pa N odja. Nhos odja li go. Ago kel-li é un prublema konpleksu. Abo patrimóniu di Stadu di Kabu Verdi. Nhos odja un. Djentis, nhos ben odja es vídiu. Pamodi MPD é un disgrasa. Dja-s li, es sa ta tenta linpa tudu kuza. ki di stadu patrimóniu di Kabu Verdi. Nton es guvernu li dja kai, má mi N kre odja-s na tribunal na fin. Óra ki es perde, pa ben labantadu auditoria di tudu korupson ki es faze. Ok, nhos obi. Agó, kel-li é ministru di ministru di negósiu stranjeru ki sta na parlamentu el sô xintadu, pamodi tudu menbrus di guvernu. Dja nhos odja li. Kel omi li sta el so na parlamentu pa rispondi pamodi menbrus di guvernu sta tudu na kampanha di korpu di lixu. Komu é admisivel isu men? Nhos odja, xa xa antis antis n bai mas pa frenti, tudu algen nhos konpartilha, nhos kontuina ta konpartilha, nhos kontuina. Live gosi li sta na ta ben txiga 800 algen, n ta ben odja, n ta mostra nhos diretu. Kuzê ki n kre fla nhos un koza inpurtanti. Es governo li dja tra tudo diputado ki es tem, diputado não, dja es tra tudo ministro ki es tem, pamodi ministro, ministro é pa trabadja pa governo, é ka pa trabadja pa kampanha, ministro é pa sta na parlamento, ministro, mini, e, e primeiro ministro, ministro, vice primeiro ministro e tudo kes ministro das comunidades, ministro, ministro de, de, de saúde, ministro de, tudo tem que ser na parlamento, é parlamento ki ses casa. Es ka pode sta fora di parlamentu pa un parlamentu tene un ministru ta papia. Kel é so na un país doidu. Nhos oia pamo é ka mintira. E fla e konpleksa. Xa N torna da pa tras. Kel é na Purtugal. Xa N nkuadra nhos primeru pa nhos intende. N ta djobe manel. Dja mandau el mensaji. Djobe la. N ta djobe. Ma N ten ki tirmina kel li. N ta djobe. Nhos oia un koza inpurtanti li. Guvernu di MPD ten un. Embaixada de Cabo Verde kunpra un patrimóniu, kunpra un patrimóniu, kunpra un patrimóniu. na Purtugal, na Lisboa, na sentru di Lisboa, ki es bende ki sa konsideradu é korupson i dinheru ka sabe nundi kanba. Agora, nhos ben odja go ti fin pa nhos odja i e fla kel é un problema konpli é un é konpleksu. Es es algens li ka ten karáter. Agora un ministru ku un prizidenti di asenbleia pa risponde 72 diputadu. Kel-li ki bo Kabu Verdi sta abandonadu propi. Kel-li ki é guvernu propi. Nhos odja. Para um questionamento tem a palavra o senhor deputado Nhos odja. Francisco Pereira. Tem a bondade. Obrigado, senhor Presidente. Senhor Ministro, Cabo Verde era proprietário de uma parte de prédio situado numa zona estratégica de Lisboa. Gostaria de perguntar ao senhor Ministro que foi, o que foi feito com este património do Estado de Cabo Verde. Obrigado, senhor Deputado. Senhor Ministro, tem a bondade. Muito obrigado, Sr. Presidente. Obrigado, Sr. Deputado, pela sua pergunta. Esta é uma questão complexa que tem sido analisada. Nós pretendemos, com, este, com a alienação deste património, e com isso já lhe dou resposta à sua, à sua pergunta, pretendemos regularizar a situação dos serviços consulares, que era uma situação precária na nossa embaixada em Portugal. Foi comprado a Direção-Geral do Património do Estado tinha dado indicações no sentido de se comprar um prédio separado, depois suspendeu-se o processo, optou-se pela aquisição de um apartamento. O apartamento não tinha as condições para prestação de serviços consulares, além do facto que os condóminos também se queixavam da colocação desse serviço num condomínio, num prédio com, com propriedade horizontal, acabou sendo. Nhos odja, es a kunpra un apartamentu na un prédiu pa es ba faze konsuladu di Kabu Verdi pa presta servisu administrativu ku imigrantis na Purtugal. I kes moradoris di kel prédiu fla, Nau, kel prédiu li e ka ten e ka foi e ka ten un e ka foi arkitetonikamenti i tanben i di arkitetura mo ke foi dizenhadu ka ta da pa el ser un konsuladu purki bu ta ben traze montanha di algen di Kabu Verdi ki sta na Purtugal pa ba entra na memu porta di entrada ki tudu moradoris ta entra na kel prédiu. Aí es es kunpra un mo eli eli si N fla nhos ki guvernu di MPD é un é, é un loukura en sima di loukura. Ki dia ki bu ta kunpra un un apartamentu na un prédiu ki é moradia, ki ka kel kau é un kaza ki es kunpra, é un apartamentu, é pa família mora, pa za fase dja djetu, dja djetu. Eli, Ulisses Correia Silva, abo é vergonha di bu família, abo é vergonha di MPD, abo é ka vergonha di meu, pamodi abo é ka di di meu. Abo é ka nha primeiro ministro. Bu ka ten konpetênsia di bu ser nha primeiro ministro. Porque di kel ki N odja li, kel-li ta dimostra inkonpetênsia i korupson di es guvernu. Es kunpra un apartamentu ki é pa algen mora. Ami nen mi. Nhos odja un koza, ami N ta mora na kaza. Nha kaza ten 6, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nha kaza ten 6 kuartu. Un é sala. 5 kuartu, 2 kaza di banhu, ten 2 stúdiu. Ten é kaza. Ka ten ningen ta mora riba di mi, ka ten ningen ta mora baxu di mi. N ten basement, N ten tudu kuza. Governo di Cabo Verde, I'm on the live, please guys. The guys can talk together, please. Oh, Zarnel. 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 Ya, essa na, essa ta fala agora. Gente, nhos obi senza pa nhos. A nós, a mim na minha casa, n ta mora mi ku mi ku Zarnel. Oh, Zarnel. Nhos desculpa, gente. Gente, nhos desculpa. Djentis, nhos diskulpa-m, nhos diskulpa-m pamodi es sal ta papia kuza sa txeu rabulisu la pa ka ntirfiri li. Na nha kaza nos é 3 algen ki ta mora, nu ten 5 kuartu, nu ten un sala, nu ten 2 kaza di banhu, nu ten un basimentu i dispôs nu ten uma spasu, varanda, tudu. Pa mi mora 3 algen. Aes es ba kunpra un apartamentu. Un apartamentu é 2 kuartu, un kuzinha, un kaza di banhu, ki é pa algen mora pa es faze Konsuladu di Kabu Verdi na prédiu ki algen ta mora, un prédiu di algen. Kel-li nhos ta fla-m ki Guvernu di Kabu Verdi, kel-li, kel-li ki é guvernu propi. Mo kel-li ki é guvernu propi. Mo kel-li é disgrasia di país. Imajina go, un konsuladu, nhos se kantu mil algen ki ten na Purtugal? Kabuverdianu. Kabuverdianus na Purtugal ten más di 80 mil kabuverdianu na Purtugal pa ba uza konsuladu na sentru di Lisboa. Nhos obi? Konsuladu na sentru. Djentis, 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 djentis. Eli, pur isu ki N ta fla-u, Ulisses Correia Silva é pior. Ulisses ka ten konparason. Es kunpra prédiu ku intuitu di es bende pa es ganha dinheru. Agó nhos ben odja go komédia go. Djentis, nhos ben odja filmi go di konpra mo ki foi fetu. Abo bu ta kunpra un koiza karu ta bende ma baratu. Kes sa ta, rapaz sa ta uza droga. Pamodi so algen ki ta fuma droga, ki ta uza droga ki ta bende koiza karu baratu pa el pode konsumi. Nhos obi. 2017 por vender este prédio que estava, Para. este apartamento que estava. Nhos obi. À sua pergunta, pretendemos regularizar a situação dos serviços consulares, que era uma situação precária na nossa embaixada em Portugal. Foi comprado, a Direção-Geral do Precária, Património cá? do Estado tinha dado indicações no sentido de se comprar um prédio separado, depois suspendeu-se o processo. Optou-se pela aquisição de um Djen nhas apartamento. para di N bai na un parti Um di simi. apartamento. A Direção-Geral do Património do Estado tinha dado indicações. Tem sido Nhos obi, analisada. es é Nós el so un pretendemos com un esta, com a ministru alienação ku deste 72 património, e com diputadu. isto já lhe dou resposta à sua, à sua pergunta, pretendemos regularizar a situação dos serviços consulares, que era uma situação precária na nossa embaixada em Portugal. Prekária na Foi Embaixada di comprado, Purtugal. a Direção-Geral do Património do Estado tinha dado indicações no sentido de se comprar um prédio separado, depois suspendeu-se o processo, optou-se pela aquisição de um apartamento. Djentis, nhos odja un ministru xintadu el so ku 72 diputadu. Gentis, antis di ka tirmina papia, xa-m faze kel análisi li. Nu ta kontinua kel parti la, pamodi N da-l pa tras, nu ta kontinua. Patrimóniu disidi, pamodi es ta kunpra un prédiu, ma gósi es disidi na kunpra un apartamentu. Nhos obi, ka nhos ten oigu lokura. Modi ki en plenu asenbleia bu ten un ministru xintadu, Kes otu tudu kadera di ministru vaziu, ku 72 diputadu xintadu frentu del. Ago N ta faze un pergunta li sini, na undi ki sta kes otus ministrus na kel kadera ki divia sta xintadu? Francisco Carvalho labanta-s monku di kadera. É kel-li ki é resposta. Francisco Carvalho labanta tudu ministru di mpd, pô-s monku na rua, na praia, ta kóre tras di Francisco. Es poi un ministru. Agora, ten un pergunta ki é fazedu, ki é ka pode responde pamodi é ka di se dipartamentu ki é fla. Nu ben odja. Kel-li, djentis, kel-li é inadmisível. Modi ki bu ta ten un, djentis, nhos odja li, modi ki bu ta ten un Asenbleia, Asenbleia Nasional ki ten 72 diputadu, pa gósi li, pa onten es staba na Parlamentu ku un ministru ku 72 diputadu. Nhos responde-m si kel-li é ki país ki ta, ki país ki nu sa vive. Nhos responde-m, pamodi es sta tudu na Lenkatxor, kel otu sta na Txadinha, kel otu sta na Várzea, kel otu sta na Txada. Ago, modi ki ministru di Agrikultura. sta la na Txada Grandi na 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 kanpanha. Ministru di Saúdi en vez di sa ta trazenu anbulánsia pa fazenu ospital el sta la na Várzea na kanpanha. Kel otu sta la kada un ministru sta pa un banda metedu. Un ministru xintadu na pódiu na parlamentu. Gentis, kel-li ki é govérnu ki nu tene. Primeru ministru sta la, N ka sabe nen na undi. El sa ta kume toresma, ta bebe se grogu, ta anda, ta anda ribera, ta anda bala, ta anda kuza. Komu é pusível nu ten un parlamentu, nhos obi, komu é pusível nu ten un parlamentu ki ten 72 diputadu, tudu la sta 72 diputadu xintadu ku un ministru na parlamentu. Gentis, kel-li ki é país, propi. Agora nu odja, di venda di ka, di venda di apartamentu. Governu di Kabu Verdi, anhos é mizeriável. Agora, gente, nhos, antis N da mas un pasu pa frenti pa N poi nhos pa nhos ben ri. Gente, pa tudu algen konpartilha es live li para pa tudu algen konpartilha es live li porque Francisco tenes tudu tormentadu. Nhos odja un koza li ki ta briga apartamentu é un algen, é Alex. Por exemplo, ami si N kunpra un apartamentu sena problema. Agora un Un konsuladu é, é, un konsuladu ta faze trabadju administrativu ki enbaixada ta faze trabadju diplomátiku. Nton é di guvernu di Kabu Verdi. Ago guvernu, guvernu ta ba briga, ta ba bende, ta kunpra un apartamentu. Un apartamentu é mi ki ta kunpra pa nha mudjer i nha fidju pa namora djuntu. Sima un kalker imigranti, sima un kalker algen ta kunpra kaza. Kaza não, apartamento. Apartamento é mais barato ki kaza. Nhos obi, nhos odja ben li. Nhos obi ben kel kuza li. Optou-se pela aquisição de um apartamento. Apartamento, nhos O odja. apartamento não tinha as condições para prestação de serviços consulares, além do facto que os condóminos também se queixavam Condóminos. da colocação desse serviço num condomínio, num prédio com, com propriedade horizontal. Moradores di prédiu ka seta konsuladu na prédiu ki es ta mora na Purtugal. Nha jenti, nha jenti, ami kel-li é palhaçada em sima di palhaçada. Nhos ata sigi, nhos ata sigi. Acabou-se em 2017 por vender este prédio que estava, este apartamento que estava a servir essencialmente de armazenamento de produtos e equipamentos. Es kunpra apartamento. Gente, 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 é por isso que es tene corpo, um leviano ta concorda. Pamodi es governo li é um governo di leviano. Nhos ta lenbra di 11 avion? Mo governo li é leviano propi. Governo di MPD produzi e e pelo fruto se conhece a árvore. Um leviano corpo de lixo é, é di kel pé da árvore li. Nhos odja es kunpra un aparta e, e, apartamento, es kunpra un apartamento na sentru di Lisboa, na un prédiu ki ten moradores, pa es ba faze konsuladu. Morador ka dexa pamodi na kel entrada di prédiu É pa morador, é ka pa ba ten Djents, djents, kel-li é loku, rapaz É ka pa ba ten Ami N sa ta ri kel-li, ma dispos ta ben txoradu na fin da bosa nhos Abo, morador fla, no Si Kabu Verdi ten 80 mil, mais di 80 mil populason na Purtugal Na Lisboa ten mais di 30 mil arredores di Lisboa, mais di 30 mil ou 40 mil ou 50 mil. Agora si mo ki es ta bai entra na, na, na porta di entrada di prédiu ki algen tudu morador ta mora, pamodi pode kontribui pa violason, pode kontribui pa tráfiku di droga, pode kontribui tanben pa pa raptus di kriansa, es é rasista, es ta oia só pretu ta entra na prédiu, nton ta fika un, un, un mutxulada konpletu. Ningen ka ta admiti kel-la, ka sin? Es ten razon, purtuges ten razon di sin. Abo ka ta ba poi un konsuladu na undi ki tudu família ta mora ku ses fidju, ku família, maridu, mudjer, pamodi prubléma ku sa ta ba poi la. Es kunpra un apartamentu sen es analiza ki apartamentu ka ta da pa tinha kel konsuladu la. Es sa ta ngana algen. É un, é un guvernu di kuruptu. Nhos obi, nhos obi di go. E por se investir no serviço consular, no atendimento consular, na secção consular da Embaixada em Portugal, que hoje, felizmente, dá provas de ser um serviço exemplar da nossa administração pública e parece-me que com a satisfação de todos os utentes. Imagino que o senhor deputado já conheça essas novas instalações, já não Nhos são tão obi, novas. na prinsípiu di live, na prinsípiu di kel-li, pa N ka da pa tras, e fla ki es tinha un trabadju na enbaixada. Nhos odja, nhos odja mentalidadi. Trabadju na enbaixada, ki kel sirvisu ka sa ta serba, éra prekária. Xa N djobe na ki, na ki, sa na 10, xa N ben pa li. Nhos odja kontradison. Nhos odja kontradison. Uma parte de prédio situado Nhos obi numa kontradison. zona estratégica de Lisboa. Gostaria de perguntar ao senhor ministro o que o que foi feito Nhos obi com este kontradison. património do Estado de Cabo Verde. Obrigado, senhor deputado. Senhor ministro, tem a bondade. El so xintadu. Muito obrigado, senhor Presidente. Obrigado, senhor deputado, pela sua pergunta. Esta é uma questão complexa Complexa. que tem sido analisada. Nós pretendemos com este, com a alienação deste património, e com isso já lhe dou resposta à sua, à sua pergunta, pretendemos regularizar a situação dos serviços consulares, que era uma situação precária na nossa embaixada em Portugal. Foi comprado. Dja nhos obi ka? E fla ki foi prekária na embaixada em Portugal. Dja nhos obi? Ago nu el leba algo na kuzê ki ben papia di spos. Eli, kel omi li é mentirozu mesmu. Omi li, omi li. Xa N torna da-l un kuzia pa tras pa nhos obi so kuzê ki el papia. Nhos obi. Nós pretendemos com este, com a alienação deste património, e com isso já lhe dou resposta à sua, à sua pergunta, pretendemos regularizar a situação dos serviços consulares, que era uma situação precária na nossa embaixada em Portugal. Dja nhos obi? Foi comprado, a Ok. Direção-Geral do Património de Estado tinha Para. dado indicações no sentido de se comprar um num prédio. Nhos obi. Nhos obi negócio li. Com propriedade horizontal, acabou-se em 2017 por vender este prédio que estava, este apartamento que estava a servir essencialmente Nhos de obi lá. armazenamento de produtos e equipamentos e por se investir no serviço consular, no atendimento consular, na secção consular da Embaixada em Portugal, que hoje, felizmente, dá provas de ser um serviço exemplar da nossa administração pública e parece-me que com a satisfação de todos os utentes. Imagino que o senhor. Gente, gente, nhos obi un koza li. Si nhos fan ki es governu li, governu li si ka kai, kel é loucura. É fla ki antis es ba djobi un lugar ki era un prédiu, mas ka konsigi kunpra un prédiu, es ba djobi un apartamentu na un prédiu ki ten monti moradoris pa es faze trabadju di konsuladu pur kauza era un trabadju prekária na enbaixada. Es ba sa kunpra uma enbaixada ka. Komu populason ka dexa la, nton es torna regresa pa enbaixada, ma gosi es ten un trabadju di kualidadi pa mostra pa ser na enbaixada. Abo, bo, keli omi li é palhasu. Ai, si ten algen, algen di mpd dja kai. Nhos obi go, nhos ben oia go di milhons. Nhos kontinua, nhos ba ta odja. Filme. Já conhece essas novas instalações, já não são tão novas como isso. Foi uma opção que se teve de fazer para evitar custos excessivos, para evitar problemas excessivos e optar-se por um, um Homem é atendimento melhor da mentiroso, nossa a sério, comunidade. tropa. Obrigado, Sr. Homem Presidente. grande, meu. Obrigado, Sr. Ministro, pela sua resposta. Sr. Deputado Francisco Pereira, para um questionamento adicional, tem a bondade. Obrigado, Sr. Ministro, pela sua resposta. Nhos obi, Sr. bomba. Ministro, a razão da minha questão justamente tem a ver, eu penso que é um negócio que se fez. Para já, o preço que o Estado de Cabo Verde comprou este imóvel parece-me que é, ultrapassa 3 milhões de contos, se não me engano. 3 milhões de conto. Gente, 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 gente. Es governo li, es, se es fala es governo li, kel-li, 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 kel-li ka nen ka di diabu. Kel governo li, kel-li ka ten, gente, kel-li ka ten nomi pa descrever. 3 milhões de euro, que essa ta fla, ou aproximadamente 3 milhões de euros, es cumpra um apartamento para fazer consulado. Nhos obi go, nhos obi filmi go. Daquilo, da informação que nós temos, gostaria que o senhor ministro clarificasse aqui o valor. Parece que vendeu a mil, a 150 mil, digamos, o Estado está a 3 perder milhões pa 150 mil. 50% do negócio, não é? Neste caso, gostaria de saber também se esse dinheiro entrou no orçamento do Estado, no orçamento do Estado do ano transacto. Obrigado, senhor ministro. Gente, gente, es kunpra prédiu pa 3 milhões di euro, es bende-l pa 150 mil, ki é algen, família, amigus, ki sen bai pa konkursu di MPD ki kunpra-l. N ta ben poi fotu di ken ki kunpra kel prédiu li. Prédiu nau, ki kunpra kel apartamentu li. Ago, ki na ki mundu? Dja nhos responde-m kel-li, na ki mundu ki bo ta kunpra kuza pa 3 milhon bu ta ben bende-l pa 150? Nhos sa ta fuma pédra ô nhos sa da eruína? Anho nhos ka sta bon di kabésa. É sô algen ki ta fuma pédra ki ta da eruína, ki ta bende kuza karu pa baratu, pamodi bu ta vive pa konsumi, bu ta konsumi pa bu vive. Kel govérnu li, kel-li, gentis, kel-li é matansia di Kabu Verdi. Kel-li é disgrasa. Agora, nu obi go resposta di ministru, kantu ta poi nhos fotu di ken ki kunpra kel prédiu. Muito obrigado, Sr. Deputado Francisco Pereira, pelo seu questionamento adicional. Sr. Ministro, tem a bondade. Guerra. Obrigado, Sr. Presidente. Sr. Deputado, a questão de venda e compra de imóveis não é tratada pelo Ministério dos Negócios Estrangeiros. É tratada pelo. Nton, pa ke bu sta la ta respondeba el? Gentis, nu para li. Nu para li. Abo bu sta la bo so xintadu na parlamentu. Diputadu fazeu pergunta. Bu deu uma resposta di kel-li, di kel otu, di kel otu. Kantu txiga na dinheru, abo dja bu ka pode responde. Anho sa ta trosa ku vida di algen. Anho sa ta trosa ku Kabu Verdi. Anho sa ta disrespeita kabuverdianu. É te ACV ki nhos bende ki ka sabedu nen kantu. Fladu 48 mil kontu. 48 mil kontu ka txiga, ka txiga nen meiu milhon di dóla. Un enpreza grandi ku 2 Boeing, 4 ATR, un Twin Otter, un Dornier i ku tudu kes funsionáriu i patrimóniu. Es bende-l pa 400 i tal mil dóla, ka txiga meiu milhon di dóla. I dispôs dinheru ka entra, es ki ba paga ku Lof Cylinder. Tudu algen sabe es kunpra maioria di kel enpreza. Guvernu di mpd, kel-li é un kel-li kel-li sima ta fla kel-li é ka asasinu nau, é ka asasinu, é pena di morti. Gósi nu ta ditirmina es guvernu di mpd, pena di morti. É ka máfia, é pena di morti. Purki di kada dinheru ki es roba, koitadu sa móre. Guvernu di mpd é pena di morti, é pena di morti. Purki si nu ka tene ospital, nu ka tene evakuason, i se kantu algen ki dja móre pur kauza ka ten kondisons di saúdi, é pamodi kes robu di dinheru. Nhos sabe kel-li é kel guvernu li é pena di morti di Kabu Verdi. Nu ata odja kuzê ki ta kontise. Nhos ba ta odja. Dja nhos ba ta odja. Nhos obi kuzê ki el responde, ka? No património do Estado. Se o senhor deputado tem alguma pergunta e se duvida se alguém terá metido dinheiro no bolso, Kel gaju li é la di bairu, ami N ka sa kustiona-l, é nha família, é nha amigu, é Djonzinhu. Es pô-l ali, ael ki éra ex-diretor di patrimóniu. Es pô-l na Facebook pa parse. Ami N ka. Djenti, nhos obi li. El é nha família. Ami é Évora, el é Évora. N kria déntu se kaza, el é kria déntu di nha kaza. Nu djuga bóla djuntu. É nha família. Ma li ka sa faladu di el en si. Es poi fotu, fotu parse pa tudu algen intende, pa se irmon, pa se subrinhus, pa ses primus, pa se mai, pa se pai, pa tudu algen ki sa ta odja-l, pa ntende pamodi. I é ka mi ki poi fotu, é na YouTube ki es pol fotu, el ki é ex-diretor di patrimóniu di Kabu Verdi i primeru i ministru di negósius stranjeiru ki ta kuida di asuntus internasionais ki ka sa risponde es pergunta. E txoma Djonzinhu. Se nomi sta li skritu, tudu algen pode odja-l pamodi é ka mi, ami N ka sa papia nada del, pamodi é ka el ki fazedu pergunta, é ka el ki trazedu pa live, el sinplismenti es poi fotu del la, pamodi éra el ki ex-diretor di patrimóniu. Kel-la é otu kistãu, kel-la é Ka ti es live li pamodi é nha família pa algen intendi pamodi nka sta ta ben ataka família sen el ki sta si el ki sta na live diretamenti nta papiaba diretamenti pa u ki el é papia na live el é ka papia es pol so foto pa nhos intendi nu obi nu obi kuze ki é papia kuze ki ministru papia. Se o senhor deputado duvida. Senhores deputados, vamos ter de escutar Dja sai di atentamente o senhor kabesa kel, ministro, dja porque sai di senão não kabesa Se o kel. conseguimos senhor ter as respostas. deputado duvida ou se alguém da sua bancada duvida, o património Geral do Estado, a Direção-Geral do Património do Estado irá certamente responder à questão. O Ministério dos Negócios Estrangeiros não vende imóveis, não compra imóveis. Agradeço. Obrigado. Nton, nton, kuzê ki bu saba la ta responde tudus es kiston di kunprada di apartamentu, di prédiu, ma ba pa apartamentu, apartamentu torna na un, na un armazén di produtu di kuza, kaba ba ben, ben, ben tradu, podu nas kuza, bendedu, kantu papiadu na dinheru, é transforma. E el é saidu so na parlamentu ku 72 diputadu. Nhas sa ta oia un falta di risponsabilidadi des guvernu. Es guvernu li ka ten risponsabilidadi. Es guvernu li é moda un kalsinha furadu. E ka ten konta. Es guvernu li é un mákina di mata koitadu. É un glutina. Purki di tudu roubu ki es faze, é kel-la ki ten tudu disgrasi dentu di Kabu Verdi. Gentis, N ta xa-l tirmina pa N kontinua nha Matéria live. relacionada com a política, mais um remendo. Nhos para, N torna ben pa más un bes. Otu kuza ki N sta ben papia, para N odja kantu algen ki sta na live pa nhos odja, pamodi gosi li dja N intendi ki nos kanpanha é más fórti di ki un karker kanpanha ki sta na Facebook. Ok? Kanpanha na Voz di Povu é más fórti ki un karker kanpanha ki sta na Kabu Verdi. Nhos obi, gentis. Sta 1300 algen ta odja live. Nhos odja la. Nhos sa ta odja li? Nhos oi li, 1300 algen ta odja live. Nu sta 1300. Gentis, nhos obi un koza li. Txeu algen ta fla sin. Txeu algen ta fla sin. Nau, é mensajen ki é inportanti. É ka sô mensajen ki é inportanti. Audiênsia é inportanti. Pur isu ki N sta fla nhos ki sta na na es live li, nhos é algen más inportanti di Kabu Verdi nes mumentu li. Purki nos tudu sta li pa Francisco Carvalho. Nu sta fora di Kabu Verdi, ma Kabu Verdi sta na nos kurason. Algen más inportanti nes mumentu li, kanpanha más forti ki ten é kel ki nu sta nel na Facebook. Es ta fla-nu ki nu ka ta vota, nu ta vota sin. Mo ki nu ta vota na menti di omi? Anos nu ta pusta na menti di algen. Purki di kada konpartilha ki nhos ta konpartilha, di kada un algen na Kabu Verdi ki ta obi ma imigranti dja da guvernu kosta, kuze ki es ta faze? Família. Abo? Anos nu ka ben imigranti pa nu muda nos vida, nu é muda vida di família. Nu é muda kondisons di família. Abo é algen más inportanti li. Xa-m fla nhos un kuza li, korpu di lixu ka ta txiga karkanhada di ninhun di nhos ki ta labanta sédu, ki ta anda déntu di jélu, déntu di friu. Dentu di txuba, trabadja na obra, trabadja na linpa txon, na korta relva, na konstruson, pamodi é nos ki ta manda dinheru pa Kabu Verdi. Es es kuzê ki es ta manda pa Kabu Verdi? Es es ta rouba, guvernu ta rouba dinheru di povu. Anos imigranti, nu ta tra di nos bolsu, nu ta poi na Kabu Verdi. Nhos tene sentidu? Nhos tene sentidu kuzê ki N sa ta fla nhos? Nhos tene sentidu kuzê ki N sa ta fla nhos, gentis? Anos nu ta tra dinheru di nos bolsu, nu ta poi pa ivakuason di algen ki bu ka konxe pamodi pena. Ka ten un menbru di guvernu, nunka diputadus djunta pa es tra ses dinheru ki ta sta na parlamentu, ki ta sta ô ta bai so durmi, ka ta tra un mil iskudu pa es djunta el. Nhos imajina, 72 diputadu na mil iskudu kada un des ta da 72 kontu. Es ka ta tra kada un des mil iskudu pa faze un ivakuason di algen. Kenha ki ta faze? Zé Luís li na Mérka ta ben faze live, ta ben pidi-nu, nos tudu ta xinti dor, pena, mágua, nu ta txora, nu ta sufri, nu ka ta pode deta, N tene dinheru, N ten, si N ka manda N ta fika tristi pamodi kel koitadu ta móre, nu ta fika tudu, nu ta, anos nu ten kurason. Anos é algen más inpurtanti di Kabu Verdi. Anos é kabuverdianu más inpurtanti pa família di Kabu Verdi. N ta garanti-u ki abo, anos é pa nu ta resebedu di tapel, tapeti brumedju. Ka ten veriador, ka ten diputadu, ka ten ministru, pamodi es es ta podu, es ta tradu. Anos é un bes. Pur isu ki nos kanpanha ki nu tene li, sima N sa fla nhos, numeru sa ta subi manenti. Numeru sa ta subi manenti. Nton, tudu algen ki sa ta odja live, kel numeru ki nhos sa ta odja li, es ta manipula, es ta korta pa pode odja ki nu tene poku algen na live. Aí es é tão bandido ki es ka ta poi tudo kel número ki sta la não. Es ka ta poi tudo não. Pamodi es tene nha, nha, eh, bu sabe, es ta blokian live sempre. Eh, eh, gente, nhos tudo ka ten conhecimento ma sta blokian live. Tudo alguém, tudo alguém que tem conhecimento ma sta blokian live da um dedo pa altura. Nhos da um dedo pa altura. Nha live ta blokiado tudo hora. Live di bandidu, di ladron, di levianu, di disparatentu, di rabola, di da ku kadera, di malkriason, ti pode algen ta txera kokaína na Facebook ka ta blokiadu. Ami di meu, ke live pa salva koitadu, pa ivakuason, pa muda kes bandidu, kuruptu, ladron ki nu tene na guvernu, pa rekore kes, kel no, kela kes ta ben blokia. Nton, pur isu ki N ta fla nhos, Francisco Carvalho, Francisco Carvalho, anos nu ka sta ku Francisco pamodi nu ta ama Francisco. Nu sta ku Francisco pamodi é kume-nu kurason. Nu odja Francisco konkista-nu pa spiritu. Francisco é ka MPD, Francisco é ka PAICV, Francisco é un líder. Francisco é para todos. Abo ki é MPDista, bo ki é ka ningen ki bu ta atxa pamodi bo é algen, ô bo ki é ka algen ki ta atxa pamodi bo ki é algen ki ta atxa pamodi bo é ka algen, Francisco sta ku bo. Francisco é di tudu koitadu, ka inporta si bo é di ki partidu ki bo é. Porque Francisco sa ta luta pa un praia para todos. Francisco ka sa ta luta pa PAICV, ou pa UCID, ou PPP, ou PTT. Francisco sa ta luta pa un praia di tudu fidju ki ta mora dentu di praia. Ka meste sabe bo é ki partidu ki bo é. Francisco sa ta trabadja pa midjora kuartu banhu di koitadu. Francisco sa ta trabadja pa midjora jardin di koitadu. Francisco sa ta trabadja pa ten agua dentu di kaza di koitadu. É ka di meu. Francisco sa ta trabadja pa Ma ora ki el ta trabadja pa koitadu, el sa ta trabadja pa mi, pamodi el ta da-m alegria. E ta da-m speransa, purki ami N sta fóra di país. Kuzê ki ta fazedu gósi li? Francisco, pur izénplu, ta fla sin, Gentis, nu sa ta ben Mérka, nu debe ba resebe-l di tapeti burmedju na aeroportu. Vitória di Francisco Carvalho, N ta promete, pamodi N ta sai di li, N ta toma un dia di trabadju pa N ba nkontra ku el la na aeroportu. Pa N leba-l un prezenti ki el ka ta imajina é kuzê. Pamodi Francisco Carvalho é kel pulítiku ki Kabu Verdi prisiza. Francisco Carvalho é un ómi di konfiansa. Francisco Carvalho ka ta faze barba pa bazofaria. Francisco Carvalho ka ta bisti fatu pa bazofaria. Francisco Carvalho ka ta sa na poi óculos pa bazofaria. Francisco Carvalho ka ta poi relógio pa bazofaria. Francisco Carvalho ka sa preokupa ku sapatu, ku kalsa, ku kamiza, ku disparati, ku karu. Nen karta konduson Francisco Carvalho ka ten. E ka ten karu. Bu ta odja imigranti ta ka ta da xou ku karu. Francisco sa pe na txon. Bo ki ta da Francisco buleia. Gente, nhos sabe kuzê ki é kel-li? Nhos sabe kuzê ki é karu polítiku? Polítikus di Kabu Verdi. Xa-m papia ku nhos un koza. Para, N da mas un, N da mas un mudansa sô pa N pode odja di gentis. N ta, N ta, nu ta tormenta-s, nu tormenta-s, gente. Xa-m odja. Xa-m odja li. Dja nu sta na 1400 algen. Kuza sa su senpri ta subir. 1400 algen na live. Es sa ta korta, es sa ta troka di numeru. É 1400 algen ki sta na live. N ta torna mostra nhos mas un bes. Nhos sa ta odja? Views 1400 algen. Nu ata sigi pa frenti. Kel-li dja ben, nton nu ta 1500 kuza. Nton kuzê ki ta kontese? Francisco Carvalho é kel ómi ki ta transmiti-nu konfiansa, é kel ómi ki ta transmiti-nu amor, respeito, umildadi, fraternidadi, mansu, mansidon. Nhos sabe ki kabuverdianu ten maldadi na kurason. Nhos sabe ki kabuverdianu é brigador. Anos, às vezes, nu ka ta pensa. Francisco é kel kabuverdianu ki bai na un entrevista na rádiu ki korpu di lixu, komu é un brutu, é malkriadu, N txoma-l so di kuruptu, di ladron, di kel-li. Francisco fla, Nau. Francisco ben live papia. Francisco fla, Nau. N ka responde-l pamodi nha objetivu, N ka staba la pa responde algen. Para N djobe si N tene li, si ne. N ten ki tene li si ne. N ten ki tene li. Para N djobe li. Nhos odja, nhos odja, nhos odja, nhos odja di gente. Nhos odja homem di povo, nhos odja homem di povo. Para li. Nhos pode, nhos pode faze se nhos tem de faze. Nhos odja, nhos odja kel, kel parte li é muito, muito importante. Nhos ouve. Antis, tudu algen dja dizakreditaba na pulítika. Alex, Mi ta fika txeu kontenti, Alex. É un priviléjiu, é un priviléjiu grandi, é un priviléjiu sen tamanhu pa ten pesoas ta kunfia na algen pa riprizenta-s. Má N ten noson tanbê di risponsabilidadi. Mi N ka pode difrauda pesoas. Pur isu ki mi N ta tenta faze pa N konstrui kel midjór izénplu pusível en termus di jiston, ki é pa pode faze kon ki kes algen ki kunfia kontinua ta kunfia. Kel-li é fundamental. Nton, N ta agradese txeu di fundu di kurason tudu apoiu ki ten resebidu. N ta fika txeu kontenti pamodi é pesoas di. Tudu kuadranti pulítiku sin. N ta konprometi di trabadja ku seriedadi ki é pa N divolve, através di rizultadu, através di rizolve prublema di vida di pesoas, es konfiansa ki pesoas ta dipozita na mi. Gentis, nhos sabe kel-li é kuzê? Nhos para li. Nhos odja. Para. Olha mundo lá. Não há também mais. Nhos obi un coisa muito importante. Nhos obi un coisa muito importante. E nhos obi un coisa muito importante. E kel homi li merece respeito. Francisco Carvalho é kel Cabral ki nasce na Cabo Verde. Francisco Carvalho é kel sperança na sonho di koitadu. Oia Cabral pa tras, odja kel rapasinhu Francisco Carvalho. Francisco Carvalho ben liberta-nu. Francisco Carvalho ben traze-nu union. Francisco Carvalho ka ben traze-nu géra. Cabral ba luta kontra purtugezis ku arma ti e foi morte na fin di luta kuazi. Francisco ben luta ku menti di se irmon, di se patrísiu. Francisco sa ta liberta kel povu ki staba na skravidon. mental. Francisco sa ta transforma kes algen ki ka ta kriditaba ki el ta ten un líder pa grita pa luta pa el, pa el ten trabadju, pa el ten taxi, pa el ten un iasi, pa el ten un boti, pa el bende un pastel, pa el bende un kanja, pa el bende toresma, pa el ten un kuartu banhu, pa el ten un agua, pa el ten un kaza ki ka ta txobe, pa el ten un rua urbanizadu, pa el ten tudu lus na kaza. El tene prugrama pa kes algen ki ka pode ten kaza pa ten kaza. Francisco traze kel ki Cabral difende. Cabral luta kontra purtugueses porque el fla purtugas ka sa ta dizenvolve país. Francisco fla sin, MPD, governo ka sa ta transforma Praia. Nton, e toma inisiativa di ben traze ospital pa Praia. Nhos sabe governo dadu 50 milhons di euro pa faze ospital na Praia. Francisco ba sai faze parceria e foi tene X klinikas di pessoas ki sa ta ben poi la na Praia pa koitadu ka more. Por enquanto ki Ulisses Correia Silva, korpu di lixu, Olavo, dadu 50 milhões di euro, koitadu ta more. Francisco sa ta djobe manera tanben ku Kanbra Munisipal di Dakar, ki dja es papia. Kanbra Munisipal di Dakar ten ospital. Nton gosi povu di Praia, gosi Ze Luís dja atxa un kanbra ki ta faze es trabadju li tanbe, na undi ki koitadu ta pode ivakuadu pa Dakar pa ka more. Bo ki é MPD, bo ki sa apoia korpu di lixu, xa-m fla un koiza li, bu ta atxa ki Francisco ta xa-u more si bu sa prisiza ivakuadu pamodi abo é abo é korpu di lixu? Nau! Pamodi un praia para todos. Francisco dja ten enkontrus ku universidadi ki dja abri porta pa jovens ba studa, ta tirmina skola na Kabu Verdi, ta bira tudu prostituta. Pamodi governu di Ulisses ta produzi prostituison. MPD, korpu di lixu, Olavo, es ta produzi prostituison. Prostituison é o pior kumérsiu ki ten na un país, porque é pior di ki droga, porque droga sta metedu la, álkua sta metedu. Bu ka pode tra prostituison sen álkua, sen droga, pamodi prostituison é ser umanu. Ta nase mininu sen pai, é duénsas, ka ten amor, é un distúrbiu, é separason, é divórsiu, é prublémas na família. Francisco Carvalho dja abri pórta di universidadi pa kes minina tirmina skóla pa studa la Purtugal, la Brazil. Francisco Carvalho dja ranja bolsas, kondisons ku kanbras di Itálias, ku kanbras di Roterdam, ku kanbras di Brockton, ku kanbra. Modi ki bu ta panha un prizidenti ki dja ten enkontru ku kanbra di Roterdam, dja ten enkontru ku kanbra di Itália, Milano axu, di Itália, dja ten enkontru ku kanbra di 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 Senegal, dja ten enkontru ku kanbra di Brazil, dja ten enkontru ku várius kanbra, dja faze parseria ku kanbras grandi di primeru mundu. Agó pa bu rinka-l di la pa bu ben poi na mon di kel levianu li, kel-li é un pergunta ki N ta dexa-u. Djentis di Madrid, djentis, nhos obi kuzê ki N sta papia ku nhos li. Francisco dja ten parseria ku kanbras, es da-l bonberu, adega da-l 4 anbulánsia, ki é moda kada anu é dadu un anbulánsia. Pamodi? Pamodi se trabadju. Pamodi Francisco ten más anbulánsia di ki Hospital di Praia, ki é di governu, ki é Hospital di Kabu Verdi, xa-m papia si. Algen ki ta vive na praia, ki tene kondisons, kazu faze miradoru la na kel di Txada Santu Antóniu. Nhos sa ta odja. Algen fla mi nha dinheru ka ta kumedu, ma abo N ta faze mirador ku bo. Francisco tene imigrantis ki sa ta spera sin ki Francisco ganha. Ami N ten serteza, úniku soluson ki Francisco dja odja é imigranti invadi Praia. Praia meste imigranti. É Francisco. Praia ka meste mpd, ki é un partidu di kuruptu, pena di morti, asasinu di povu, disgrasia di país. Praia meste emigranti. Tudu emigranti di tudu ilha ten família la. Francisco Praia meste emigranti. Só nos ki sta na kanpanha, anos nu sta faze es kanpanha porque nu ta kridita na bo, Francisco. Nos kanpanha é ku amor, é ku intensidadi. É ka di meu, é di nos tudu. Kel-li é sugundu live. Sugundu live ki kes tudu algen ki ta sta li ta sta. Nu ta sai di trabadju kansadu. Dja nhos responde un kuza li. Xa-m poi na kel-li pa N odja más bunitu propi. Na kel-li N ta odja más bunitu, djentis. Nhos para di N ben na live. Xa-m ben na live pa N pode odja-l más bunitu. Di kel-li Francisco fla, Nau. Para. Di kel-li Francisco Live fla, sta na Nau. 1500 algen. Francisco Nhos Bernardo obi. fla, Djentis, nhos obi. Nhos obi senza fla nhos. Francisco Carvalho, algen ki sa ta sta nes lives li, nos tudu ta trabadja. Algen ta ben di trabadju kansadu. Djenti, nhos responde-m si é verdadi ô é mintira. Ora ki nhos sai di trabadju, ki dja nhos sta na kaminhu di kaza, na mumentu ki nhos sai di trabadju, kuzê ki nhos ta pensa na el? É ki live ki Voz di Povu sa ta ben papia nes kanpanha pa Francisco Carvalho? Djentis, é verdadi ô é mintira? Si é verdadi nhos da-l dedu pa altura, purki nhos ki ta faze es prugrama. Nu sta na 1500 algen ta bai. Gentis, algen ta sai di trabadju, ta sai di fábrika, Francisco, ta sai di ospital, ki ta linpa ospital, ô ki ta ta faze linpeza, ô ta trabadja na loja, ô trabadja na ristoranti, ô ta trabadja na konstruson, ô ta trabadja, imigranti, tudu kes algen li ki ta sai li na live, tudu kes algen li ki ta sai li na live. Ora ki ta sai, ora ki ta sai di trabadju, es ta pensa na Francisco. Es ta pensa na Francisco. Es ta pensa na Francisco, se pamodi? Es ta pensa na Francisco pamodi bo é omi, bo é pilon di omi, Francisco. Francisco, abo é pilon di omi. Omi moda Francisco inda ka parse na Cabo Verde. Omi moda Francisco inda ka parse na Cabo Verde. Politico moda Francisco ka existe inda na Cabo Verde. Bu ta poi imigrante ta sai di trabadju ta pensa na bo. Kuze ki nu sa ta ba papia oji? Kuze ki nu sa ta ba odja oji? Kuze ki nu sa kompartilha oji? Pamodi nos kampanha é un bes bai. ti dia da vitória di Francisco Carvalho. Tudu algen ki ta kridita na vitória di Francisco Carvalho da un dedu pa altura. Nu pol tudu azul. Nu pol, gentis. Nu dal tudu algen. Moku algen, gentis. Nu dal. Tudu algen sa spera nhos, gentis. Tudu algen. Dedu azul pa altura. Nos ta kridita na bu vitória. Francisco Carvalho, anos nu ta kridita na bu vitória. Nu sa ta luta pa bu vitória. Kel-li é sinblu di vitória. V. V. Sinblu di vitória. Sinblu di vitória. Tudu mundu, tudu mundu, gentis. Tudu mundu pa da kel sinblu di vitória. Tudu mundu, tudu mundu, pa tudu mundu konpartilha sinblu di vitória. Sinblu di vitória, gentis, sinblu di vitória. Nu da-l, gentis, nu da-l, nu da dedu pa altura pa nu tirmina live. Kuzê ki N krê fla kada un di nhos? I anos nu ka sa ta luta pa nos, anos nu sa luta pa nos povu. Anos é un konbatenti. Anos nu ta kridita na nos povu. Anos nu ka ta kridita na partidu. Anos nu ka ta kridita na nos ministru, primeru ministru, ki é Ulisses, é o maior doidu ki izisti, ki tene Kabu Verdi, tudu kabuverdianu, tudu dizusperadu. Ti anos ki é imigranti, ki sta fora di país, nu sta dizusperadu ku es guvernu li. Pamodi entra na avion nu ka pode ba Kabu Verdi. Es guvernu li dizusperanu ti nos ki sta na otu país, na, anos na primeru mundu. Nu ka ten stress. Na, na primeru mundu, nos nu ta nos trabadju, nu ta ganha nos dinheru, nu ta paga nos renda, nu ta kuza. Ma ora ki nu ta pensa na ba Kabu Verdi, é kel-li ki é prubléma. Prubléma di imigranti é es guvernu. É verdadi ou é mintira? Bu ta pensa na manda un karu, primeru kuza ku ta pensa prubléma. Bu ta pensa na manda un bidon, prubléma. Bu ta pensa na ba faze kaza, oh Jesus, oh Deus, dja bu ta, é moda ku sa ta ba matu ba briga. Ago bu sa ba bu tera, abo sa faze kaza na bu txon, abo sa manda karu pa bu, pa bu zona, pa bu akori na txon ki bu nase, bu ta ten prubléma. Bu ta pensa na ba Kabu Verdi, bu ten ki pensa, N ten ki a Purtugal. Pamodi di Merka nu ten ki a Purtugal pa na toma avion. Pamodi li stranu nos avion ki ta leba nos di Merka retu Kabu Verdi, 7 ora di viajen. Gosi nu ta ten 24 ora di viajen. Un dia na viajen. Não, ó Joaquim Mendes, Monteiro Barbosa, xa-m fla un koisa muito importanti di gentis. Kenha ki ten medu é inperfeitu no amor. Não konhese a Deus, porque Deus é o amor. Mi N ka ten medu di Ulisses. N ka ten medu di Olavo. Ele, bu ta pô mi ku Ulisses, omi omi, e ta sai e ta kore. Bu ta pô mi ku Olavo, es é pikinoti. Bu ta pô mi ku es. N sa fla-u na ignoransia. N ta pega, N ta kebra-s. Pamodi es própi es ka ta, ka ta da-s nen koraji pa siga nha frenti. Bu sa ta odja? Nton, abo bu sa ta fla-m pa N ten kuidadu des. Kuidadu di kuzê? Ami é un kabuverdianu, ami é un sidadon, ami é un fidju di Deus. Ami é ka, é, é, é ka fake nau. Ami é ka fantazia kabuverdianu nau. Nha biku sta na Kabu Verdi, nha mai ku nha pai di Kabu Verdi. Ami é 100 pur sentu kabuverdianu, sen un sentu fora di 100 pur sentu. Lene Vieira da Silva, não, kel-la kel é un disgrasa, dja N tene el, kel-la N pode ma nes mumentu N ta ben. Djenti, nhos obi li, tudu algen, nhos ta papia kel-la pamodi pamodi pulítikus di Kabu Verdi poi nhos medu, poi nhos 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 ta vive ku medu. Kel-li ki guvernu di mpd. Guvernu di mpd é un asasinu di povu di Kabu Verdi. Pa N torna ripiti, Guvernu di Kabu Verdi é asasinu di povu di Kabu Verdi. N ta ripiti-l milharis di vezis. N ten tudu direitu di fla. Ago, N ka ta fala-u di Merka, N ka ta fala-u di Xina, N ka ta fala-u di Japon, pamodi kel-la si mésmu papia N ta papia asnera. Má mi di Kabu Verdi, N ten direitu purki N sabe. N xinti-l na péli. Pur isu ki ami N ka ten medu di ninhun pulítiku di porkaria di Kabu Verdi. Nhos sa ta obi? N ka ten medu di ningen. Ami, ami, ami era dezatinadu. Bu sa ta odja? Ami nha vida muda, ka sin? Ma mi kes rapazis la ka ta ben, ka ta ben faze-m sonbra, nau. Pamodi, a non ser se pa es ba papia ku juiz, leba-m pa kili, faze kurupson pa es pô-m na kadia. Ma es ka ta txiga nha frenti pa es ba papia ku mi pa es pô-m, nau. Es ka ta, kel es ka ta pode faze. Nton, pur isu ki N ta fla-u, ami N ten direitu. Nha avô é di Kabu Verdi, nha bizavô é di Kabu Verdi, nha tetravô é di Kabu Verdi, nha mai é di Kabu Verdi, nha pai é di Kabu Verdi, nhas irmon é di Kabu Verdi, ami N nase na Kabu Verdi, N ta papia kriolu, N kume katxupa, N mama na, mama na kabra. Pa mi é di mai, N ta planta kabra, N tinha kabra. N da porku kumida, N kóre karu di lata, N subi papagaiu, N faze tudu ku kel ki N ta faze, N ka ba mar, N piska, N toma foga. Ami é kabuverdianu, N kume katxupa, N kume xerén, N kume. Ami ka ten ningen ki ke más kabuverdianu ki mi. Ka ten ningen na mundu ki é más kabuverdianu. Pamodi gósi li, kabuverdianu tudu sta ku medu. Ami ki fika kabuverdianu. Pamodi tudu algen ta fla, Alex kuidadu es pode mata-u, Alex kuidadu es pode pô-u na kadia, Alex kuidadu kel-li. Kual é razon ki es pode pô-u na kadia? Es bandidu es ka ta ba kadia. Agora, agora, agora dja N ta dori. Nton, pur isu ki N ta fla-u, mi Francisco traze-m speransa. Francisco traze-m speransa di nhos ki sta ku medu. pa ten liberdadi. Pamodi Francisco ka ten medu des. Francisco lebadu tribunal 5 bes. Pamodi ki Francisco ka sta na Cabo Verde, ka sta na kadia? Pamodi ki Francisco ka ba kadia? Pamodi ki es ka ba mata Francisco? Pamodi ki es ka ta ba pega Francisco? Pamodi Francisco é nhaku. di omi mental. Si es toka na Francisco tudu povu ta da riba des. E mundu ka bu kaba. Si es podia poba Francisco na kadia es ta poba. Pur isu ki N ta fla-u, mi N ka ten medu di ninhun pulítiku, purke ami Francisco é un novu Cabral ki nase. Ami Francisco ta traze-m suguransa. Ami N ta kridita na Francisco. Ami N ta kridita na Francisco. Edson Clayton, skese, não, dexa que ela fala, dexa que ela fala. Pamodi ami kabesa ka mutu bali, kel-li ka mutu bon. Nhos obi kuzê ki N krê fla nhos, gentis. I nos ki sa ta faze es kanpanha na Facebook, xa-m odja sô un koza pa nhos tene noson. Dja nu sta na 1700 algen ta bai. Nton, sô pa nhos tene un noson, nos kanpanha é fórti. Voz di Povu é un kanal fórti. El ta transmiti spiritu di povu. I Francisco Carvalho é úniku ómi ki ta alimenta-nu speransa di un Kabu Verdi. Es Kabu Verdi di speransa é so ku Francisco Carvalho. Pur isu ki N ta fla kada un di nhos pa nu tirmina live, nhos konpartilha, nhos tag nomi di algen y nhos da un dedu pa altura pa tirmina live a Francisco Carvalho. Asin es ta tormenta tudu algen ki sta na live pa da dedu pa altura pa Francisco Carvalho, nu pô-l azul pa tormenta-s, pa tormenta-s, pa tormenta-s, gentis. Tudu algen, ma nhos obi li, tudu algen ki sta na live pa da un dedu pa altura pa Francisco Carvalho pa tormenta-s. Gentis, tudu mundu Es sa korta nhos dedu, es korta nhos dedu. Gentis, sa ta parse so dedu amarelu, kes otus di azul es sa ta korta. Es ta poi un, dos, es ta torna korta. Gentis, tudu mundu, tudu mundu, dedu pa altura, pol azul, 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 amarelu, azul, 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 azul. Gentis, es sa ta korta, es sa ta korta, es sa ta korta, es sa ta korta. Francisco Carvalho, pur isu N sa fla nhos, nu mantém serenu pamodi es luta li. Nhos odja mo ki li sta, nhos odja mo ki la sta. Nhos sa ta odja? Nhos sa ta odja, gentis? Li sta karregadu. Nhos sa ta odja? Abo kel ki sta li, na, nhos sa ta odja li, kel-la, kel-la es ta filtra. Es ta filtra kumentáriu, es ta filtra view, es ta filtra like, es ta filtra tudu kuza. Pamodi nhos é bandidu. Ku tudo, com todas as letras. Eu posso dizer isso em português. Vocês são bandidos. Com todas as letras, sem uma única falta. Vocês são bandidos. Corruptos. Por isso que Francisco Carvalho bem revoluciona mente de cabo-verdiano e nós imigrantes de não regressa para Cabo Verde. Francisco rumo à vitória. Agora, depois de que Francisco ganha, nós também começa um outro caminhada. Para mim tem projeto com Francisco para outro caminhada. Quem quer quer bem para ele. Para Francisco Carvalho, esperança de povo de Cabo Verde. Francisco Carvalho ka tem, ka tem modi el. Nton es praia para todos, nu tem ki tomal pa fika para todos, ago nu ta ben da un novu kaminhada, un novu siklu. Kabu Verdi tem soluson ku un omen a moda Amílcar Cabral. E praia para todos nu tem ki pol na mon di Francisco pa dispos pa nu da otu kaminhada, porque a luta kontinua e a vitória é serta. A luta kontinua, vitória é serta. A luta kontinua, a vitória é serta. A luta kontinua. Unidu nos é forti, unidu es ka pode ku nos, unidu es ka pode ku nos, unidu es ka pode ku nos. É nos ki ta manda, nos tera é pa nos povu, nos tera é di nos povu. É sin ki nu ta bai. Ok, gentis? Un beju grandi. Tudu nhos go nhos konpartilha es live li, pamodi tudu dia N ta sta li pa kon ki Nu labanta spiritu di imigranti, purki imigranti ka nu dexa-s pô-nu na txon, ka nu dexa-s pô-nu fóra di Kabu Verdi, ka nu dexa-s faze-nu pensa ki nos é ka kabuverdianu, ka nu dexa-s ki nos menti, nos valor, nos kapasidadi, nos votu ka ta ka ta konsigi nada. Ka nu dexa-s pensa kel-li, purki es es sa ta kunpra votu, es es sa ta kunpra algen, es sa ta kunpra konsiénsia. Aes es sa ta manipula povu, anos nau, anos é kabuverdianu tanbe, nton nu sta li tudu djuntu nu ta faze un Kabu Verdi midjor. Thank you, thank you, tudu mundu konpartilha es live. Thank you, Deus ku nos. Txau txau Manhan nu ta fazi otu live Alvarenga ka podi ben pa live pur kauza el sa ta viajaba y tive txeu prublema Kanpanha, karru ka ka ta anda na rua y es fitxa rua É un é un bruku bruku Nton Alvarenga óra ki atxa disponibilidadi el ta ben pa live N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti muitu boa tardi Thank you Viva Francisco Carvalho Praia para todos, a vitória é certa Tudo alguém pensa na praia para todos, vitória é certa Nu pensa na praia para todos, vitória é certa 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 Ok, thank you, thank you, Deus ku nós, thank you.